talofa Samoa, faatalofa foi le tatou atunuu, ia, o se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame, o le Areto le ola mo oe i le taeao lenei. Tanielu lona mataupu e 3 fuaiupu 17 e faapea, Afai o lea ua mafai e lo matou Atua matou te auauna i ai, ona laveai mai ia te i matou aileogaumu e mū ai le afi, na te laveaina mai lava i matou ai lau pule le tupu. O le tala ia a tama ia e toatolu Iutaia o Sataraka, Mesako ma Apeteniko, lea na fosi e le tupu o Nepukanesa e ifo i le tupua auro na ia faia. O le le usitai o tama nei, na faatonu ai loa e le tupu o le a faaasa le ogaumu ae lafo ola i ai i latou. Lea la e i ai le faamatalaga ia a tama ia faapea mai, E matou te le ifo i le kupua ua e faia. Afai o lea, e mafai e le matou Atua ona laveai ia te i matou ai lau pule le tupu. So o le autū la i le taeao lenei e faapea, ia e iloa o le Atua o lo o e auauna i ai, o le Atua e pule aoao i mea uma lava. E i luga atu lana pule i pulega uma lava. O pulega uma lava, o mea mai le Atua. Manatua le olaga ma le lalolagi lenei, e tele pulega o lo o i ai. E i ai tupu ma tamalii ma taitai, o so o se leadership ma so o se taitaiga lava, o pulega uma lava ua faia nei i le lalolagi. Ae o le tala a Tusi Paia, o pulega uma lava, mai pule tetele e oo lava i mea iti, e i ai foi pulega i isi mea laiti, o pule uma lava, o mea ua tofia e le Atua. A o le mea lenei ua ou vaai i le Tusi Paia e tumaoti le pulega a le Atua. E moni o le Atua na ia tofia pulega uma lava, ae a e vaai i le Atua, e le fai pulega o ia ma pulega. O le Atua o le pule o pule, e i luga atu, e le talanoa o ia ma fai pule mai. Ua i ai le tala a Faisalamo, o ai ea e pulega faatasi ma ia? E leai se isi, e leai se pule e pulega faatasi ma le Atua. O le Atua e tutoatasi lana puleaga. E ina o le pule a Nepukanesa, o le pule, a o le tamai pule. Ae una ua fia pule le tamai pule lea, ma fai mai lana faatonuga, ia ifo tagata uma i lou faatusa. A ifo i le faatusa, o le ifo lava lea ia Nepukanesa. Ua fia atua Nepukanesa. Ina ua oo le pule a Nepukanesa i le mea e lakalaka i le pulega a le Atua, ona gaioi loa lea o le Atua. O le a la le gaioiga gaioi ai le Atua? Ona afio mai lea o le Atua, ua faaali lana pule e i luga atu o le puleaga a Nepukanesa. Lea la, o le afio mai le Atua, ua fai se mea sili ona matautia e le i tupu muamua, ua laveai e ia ia lana fanau po o ana auauna i totonu o le afi. Fai mai ua vaaia le tagata e pei o le alo o le Atua, ua feoai faatasi ma tama nei e toatolu i totonu o le afi. Ona te'i ai lea o Nepukanesa, ma ua matua luluina Nepukanesa, ma ua gatete o ia i lona fia pule na i ai. Ua na vaaia, oi, e i ai la le isi pule e i luga atu o lana pule. So, o le lesoga foi la mo i tatou i le taeao lenei, ia, ua aoao mai e le Atua, ia faaaloalo puleaga uma lava i le pule silisili. E moni o le Atua na faia pulega uma, ae o pulega uma lava e faaaloalo i le Atua. So o se pulega lava, e le gata i pulega a le Malo, pulega a kamupani, pulega a ekalesia, pulega i totonu o lotu, so o se leadership lava, ia faaaloalo pulega uma lava i le pule aoao. Faataitaiga foi pei o au, o au o le faifeau e i ai lau leadership, o le pulega a le ekalesia, o au o le taitai. Ae a ou le iloa foi o ava i le pule silisili, lona uiga, o le a faapena foi ona afio mai le pule silisili e faaali mai e leai o lau pule, sina tamai pule lava, o lo o i ai lava le pule silisili. So o lea la, mo i tatou uma foi i lenei aso, ia e iloa, afai o oe o se pule, se i tulou, so o se mea lava o e pule ai, po o le fale faigaluega, po o le kamupani, po o se isi lava mea, afai ua soona exercise lau pule i luga atu ua fuao ai le pule faatasi ma le Atua, ia e iloa, e fuā le Atua pe a oo la tatou pule i le tulaga e le tatau ona oo i ai. Ia faaaloalo pulega uma lava i le Atua, ona faamanuia lea o le Atua i pulega uma lava. Le Atua faamanuia lenei atunuu, faamanuia i ona taitai, faamanuia i taitai, so o se tulaga lava ma so o se potopotoga, kamupani, o ekalesia, o falefaigaluega, Faamanuia i pulega uma lava, ia iloa ona ava ia te oe, ona o lou suafa Iesu. Amene.